أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه يا الله يا nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hanya milik Allah asmaul husna, maka memohonkanlah kepadanya dengan menyebut asmaul husna dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Alim ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Amin ya Basir ya Hafiz ya Ghafiq ya Mu'in ya Mudil ya Sami' ya Basir ya Hakam ya Adil ya Latif ya Khabir ya Halim ya Alim ya Ghafur ya Shakur ya Ali ya Kabir ya Hafir ya Muqit ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi' ya Hakim ya Wadud
شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حكيم يا مرسي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا وجيد يا مجيد يا وحيد يا صمد يا غني يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا ولي يا متعلي يا بر يا تواب يا الله يا kekasih